Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua rau saum huab saum cua no. Yuav rov qab los piav ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg ntawm ib tug tub kawm uas nws tseem tab tom kawm ntawv, ces nws ho tsis nkag siab lo lus hais tias lub neej thiab txoj sia no yog dab tsi. Yog li ntawd nws thiaj tau nqa mus noog nws cov xib fwb ib tug zuj zus, tab sis cov xib fwb yeej teb tsis tau rau nws li. Yog li ntawd nws thiaj tau nqa los mus noog cov uas kawm siab xws li cov kawm tag tim, tag ej, tag thum thiab ho uas xa xaj da cas lawm los yeej teb tsis tau rau nws li. Yog li ntawd nws thiaj li tau tawm los mus noog ib lub zos dhau mus ua ib lub zos, nws tau noog tag peb lub zos, cov niam txiv pej xeem tag nrho rau hauv peb lub zos ntawd los yeej tsis muaj leej twg teb tau nws lo lus li. Yog li ntawd nws thiaj li tau rov qab los nyob hauv vaj hauv tsev li qub, ces muaj ib hnub nws tau mus luaj teb. Ces hnub no nws mus luaj teb ua cas ho ncaj hnub uas niag poj noog tso nws cov me nyuam tawm hauv zes, ces niag poj noog txawm ya mus lawm, tseg ob tug me nyuam noog nyob rau hauv lub zes noog. Ces ob niag me nyuam noog quaj quaj tawm tsis tau hauv lub zes noog li. Yog li ntawd nws xav xav, nws xav tias, Ab, cas ob tug me nyuam noog ntawd twb nyob hauv ntev ntev lawm, twb tawm tsis tau kiag li. Yog li ntawd kuv sim nce mus muab ob tug me nyuam ntawd tawm hauv lub zes seb nkawd ho ya puas tau. Nws xav tau li ntawd ces nws tseem nce, nws nce nce mus txog ib nrab ntoo xwb ces txawm muaj ib tug tswv uas zov lub hav zoov ntawd txawm hais rau nws hais tias, tawm kiag los hais tias, Me tub, koj tsis txhob mus muab ob tug me nyuam noog tawm hauv lub zes os. Koj kav tsij cia nws nyob nws hauv es nws nti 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 li ntawd kom nws nrhiav tau txoj hauv kev rau nws tawm nws xwb. Yog hais tias koj txawm yuav pab nws los nws tawm ntawm ko mus ib pliag xwb los nws yeej yuav mus tsis tau, nws yeej yuav tuag ib yam thiab. Yog li ntawd koj tsis txhob. Yog li ntawd tus tub no thiaj tau tso ob tug me nyuam noog no cia li tus tswv hav zoov hais rau nws. Nws cia ob tug me nyuam ntawd nyob saum lub zes thaj tsam li 2 xuab moos xwb ces ob tug me nyuam noog kuj maj mam ya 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 kuj ya tau kiag mus lawm thiab. Yog li ntawd nws thiaj xav tau hais tias, Ub, peb ua tib neeg nyob yuav tsum tau xub xoom rau yus tej teeb meem ib yam li ob tug me nyuam noog no thiab. Xws li yog yus ntsib teeb meem ces yus yuav tsum peem yus kom dhau, nrhiav txhua txhua txoj hauv kev los peem kom dhau xwb, tsis yog hais tias yuav cia lwm tus los pab yus los yog hais tias cia kom nws dhau mus raws li lub sij hawm xwb. Thiab tsis tag li ntawd es yus tseem zam kom tej teeb meem ntawd dhau mus xwb. Yog koj ua li no ces yuav tsis muaj hnub uas koj yuav ua tau thiab tej teeb meem no yuav tag mus. Yog koj pheej zam xwb ces tsuas yog zam hnub no dhau tag kis xwb, zam li no mus xwb ces tsis ntev xwb nws yuav puas tsuaj los rau koj tus kheej thiab rau koj lub neej. Tseem phom sij txog koj txoj sia thiab ua rau koj nyuaj nyuaj siab ces ua rau yus siav los kuj luv luv. Yog li ntawd peb ua neeg nyob yuav tsum tau peem ua kom dhau tej yam uas teeb meem los rau hauv koj lub neej thiab tej yam uas nws yuav pab tau koj tus kheej. Txawm hais tias nws yuav nyuaj tshaj plaws los koj yuav tsum tau rau siab ua tshaj plaws kom koj ua kom tau. zoo ib yam koj yuav los xaiv ua ib tug nom ib tug tswv los koj yeej yuav tsum tau rau rau siab ua, koj rau rau siab xaiv koj thiaj li yuav ua tau. Yeej muaj coob leej ntau tus lawv hais tias koj yeej ua tsis tau li, tab sis koj yuav tsum ua kom tau, luag tej thiaj paub hais tias koj yeej muaj peev xwm ua tau tiag tiag, tsis txhob, yog koj ua tsis tau ces luag yuav hais tias koj ces zoo li luag cov lus xwb, koj yeej ua tsis tau. Tab sis yog thaum koj ua tau lawm, ces luag thiaj li tsis thuam koj thiab hais lus saib taus koj, thiaj xav hais tias koj tsis zoo li luag tej xav. Zoo li ib yam ob tug noog no, yog hais tias tus tub ntawd cia li muab ob tug noog ntawd tshem hauv lub zes xwb ces ob tug noog yuav ya los tsis tau muaj zog, ya tsis taus, ib pliag ces yuav poob. Yog poob rau tej qhov phom sij ces yuav poob, yuav phom sij los txog rau txoj sia, ho yog hais tias poob rau hav dej tej no ces yuav ua tsis tau dej ces yuav tuag mus thiab. Yog li ntawd, tus tub no thiaj li tseg nws nyob rau hauv lub zes uas nws nti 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 nws muaj zog txaus lawm, nws mam li ya kiag mus. Thaum nws ya mus ces nws thiaj ya tau mus deb, ya tau mus siab, xav txawm qhov twg los thiaj txawm laib, xav ya thaum twg los thiaj ya laib. Vim rau qhov hais tias thaum ya mus lawm tseem tshuav tej huab tej cua yuav los ntsawj los nplawm, tej khaub uas yuav poob los raug, es tus me nyuam noog ntawd thiaj li yuav peem kom dhau, ya mus kom dhau thiaj li tsis ua rau tus me nyuam noog ntawd tuag tau. Peb tib neeg los yeej ib yam li thiab, yus yuav tsum peem kom dhau ib qho me, ces thaum koj peem qhov me ces koj yuav tau peem mus qhov loj zuj zus. Ua li no txog thaum kawg koj yuav yog ib tug neeg uas muaj peev xwm thiab muaj lub dag zog loj, muaj peev xwm ua dhau ntau tsav ntau yam los rau hauv koj lub neej, koj yuav caum cuag koj tus npau suav. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws uas tseem pab mloog kuv cov dab neeg.